Kepiting bahasa Baliné yuyu. Kura-kura bahasa Baliné kekuak. Ayam bahasa Baliné siap. Anjing bahasa Baliné kuluk. Méong bahasa Bali céléng. Kuda bahasa Baliné jaran. Katak bahasa Bali dongkang.